Раштав уйӑхӗнче республикӑра умлӑн-хыҫлӑн тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен Раҫҫей кубокӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен ҫак ӑмӑртӑва пиллӗкмӗш ҫул йышӑнать. Хальхинче республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн ултӑ ҫӗршыври 145 спортсмен кӗрешме кӑмӑл тунӑ. Финалти тытӑҫусенче ют ҫӗршыв спортсменӗсем ытларах палӑрчӗҫ. Монголи хӗрӗсем тӳрех виҫӗ ылтӑн илме пултарчӗҫ. Раҫҫей хӗрӗсем вара пӗрремӗш вырӑна икӗ хут тивӗҫрӗҫ. Ушкӑн пухмачӗнче Раҫҫейри 26 регионтан бурятсем мала тухрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем вара икӗ медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Федорова 48 килограмм виҫере Америкӑран килнӗ Виктория Энтонипе кӗрешрӗ. Анчах Виктория вӑйлӑрах пулчӗ. Виҫҫӗмӗш минутра тӗлпулу 10-0 шутпа вӗҫленчӗ. Надежда вара кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. 58 килограмм виҫере Чӑваш патшалӑх педагогика студенчӗ Анастасия Яковлева пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫулсерен ҫамрӑк спортсменсем Чӑваш Ене хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме килнӗшӗн савӑннине палӑртрӗ вӑл. Раҫҫейри кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Омар Муртузалиев ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Шупашкарта Европа шайӗнчи кӗрешӳҫӗсем хатӗрлекен центр йӗркелеме шантарчӗ вӑл. Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе пилӗк хут Европа чемпионӗ, тӗнче чемпионачӗсен призерӗ, Раҫҫей тата Чӑваш Ен пултаруллӑ спортсменӗ Наталья Гольц ку ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хӑна пек килчӗ. 20 ҫул кавир ҫинче тар тӑкнӑ вӑл. Спортри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоколев, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин.